joning og'riganida joni chiqquvdayam tepangda turgan bitta gul berganga binolar qo'yma men emasman senga umrini bergan yuzimizni yerga qaratma qizim yuzimiz Ой, я жду, я тебя, Дима, ну в том, он едет, ну в том,
мана хайотама мазмунаш, мада гечма шкур мукна. Назик вазел дрезеш, гзаш интизар пустарчима, ало хда, албатта гзаш тегиз дрезеш кем табрик да мунит. Хеч вах касал нашават, гаме дюнгио диде гешен на михуам. Мана зворе фарзанда ком гаште, а зворе амэнда харатат гаште, не варим. Мана ширин тем, асалакам, сау саламат, бейдарт кагон шават. Иншаллах, сау саламат равам агар, худа, ихей резе хурсандешба, елна шомба мушам. Духтарам ба гуфта монет, узрамам расонда монет. Чунки, им рез хамхин резе хурсандешба, ман духтарчиме елнаш мушидагим дакор бут, лекин ман елнаш бане, шахри мусофир ба. Хам гушда, азрахидур, табрика монсагима гуфта монет, да? Модар Джонатон, интимос каданки, эфте кабрик лак шир хонет, имена аз номи ман шават, аз воре не марема, аз воре духтарчи ма вте, интимос каги бда, хохар джоне азиза, ман анами шира хозир, худа кашон приму это моша каесин, аз номи макнуна, овите джонам, хонда има. Сену осон топмадым, кызым. Итым, сюегимдан топу ольгема. Огрыклы күлләрді, ұзын түлләрді, Аллахты сені сұрап өргем. Сені осан топмадым, қызым. Гөхді хайатның азамы кечі дәдім. Кімді ма деп ойлады, біләман өзім. Сені Аллахты сұрап өргем. Малекелердік үйірішің үчін. Сәрәлі бөзләрі сенге кейдірдім, ұзым ескі лібасларге ұралып қолдым, ақыр сені осан топмадым, қызым. Ауырқыдан түрлері дәрт чеккен танам, ұзымдан өткенін ұзым біламан, кімлерге роз, кімлерге елғон, сен үчін барчысыге чидап келген ма, ақыр сені осан топмадым, қызым. Мұсафыр үйтлерді кезе бұраман, әр күн сұратыңна барымге басаман. Джон қызым, барсам гер, туйып-туйып күчіңіп оламан. Ақыр мен сені осан топмадым, қызым. Умидым, ғончасы сенсам, джон қызым. Джаннатларды сенден төжілі күтаман. Иншаллах, джон қызым, исан оман болсам, тонгеча сен білі. Сухбат тұраман дея, албатта мейхрубан молидам. Ана джонингиз номлариден бірінші навбатта өтіп кеткен болса хам асалам, тұғылген күніз мұнасабаты білам, мұнашы гүлні сізге топшырмақчымыз. Ана джонингиз номлариден. Thank you.
Davlat berib minnat qilmas beminnatim qadringizni goh bilib goh bilmadim volidamdan yodgor qolgan ey qimmatim yana bir bor sochim mayda ko'ring otam baxtimizga doimo sog' bo'ling otam Yana bir bor sochim mayda o'ring otam Baxtimizga doimo sog' bo'ling otam Goho onam, goho akam ham otamsiz Olam ichra mehribonim bir olamsiz Bu dunyoda men suyangan bir odamsiz Yana bir bor sochim mayda o'ring otam Baxtimizga doimo sog' bo'ling otam Yana bir bor minnat qilmas Спасибо.
салғымызды қам топшырамыз. Асанымыз, ғозалымыз бүгінге Маликамыз үчін Бобо Джону, оны Джонар білен біргерікті ұшы-ұшыры кені топны кесамыз. Қарсақлар, сағалары остыда. Мұн қаман, тұл жаңсыңдарына ұрақасы. Құмар Бобо Джону, ұлайамын әдіктер жүрмеділер, әдіктер бе Бобо Джону. Самарқан Зилова, табик номагетиги, бірге болды.
барчагизни эстелик учун расмга